Le monde est un champ de proverbes. Première partie. Le chemin. Au ciel, chaque jour, je lève mes deux mains. Mes yeux tournés vers l'infini, je cherche le chemin. Coup de théâtre ou coup de traître, je t'ai attendu à la fenêtre, fidèle au poste comme un chien attend son maître, bavant comme un bébé qui vient de naître, déjà humain, mais ne le laisse pas paraître, pourtant innocent, mais pécheur par ses ancêtres, témoin de la culpabilité des êtres, qui, ayant péché, l'accusent sans se compromettre. Et dire que sans ces mangeurs de pommes, ces deux moitiés dont je suis la somme, sans ces deux-là, dis-je, les gens de Rome, n'auraient pas arrêté l'homme, on ne l'aurait pas humilié à la croix, lui je veux dire, le roi, qui devant César perdit sa voix, alors qu'il venait juste pour accomplir la loi. Maintenant, il me faut supplier pour qu'il me donne, m'agenouiller pour qu'il me pardonne, et surtout pour que jamais il ne m'abandonne, avant que sa trompette ne sonne. Coup de pied ou coup de tonnerre, qui fait trembler le ciel et la terre, et tous l'air vraiment sévère, comme des bombardiers en pleine guerre, dans la nuit lâchent leurs bombes qui éclairent, et font éclater en petits morceaux les passagères, seul guide de la jeunesse perdue et aventurière. Coup de tête, à lui la dette, qu'il reconnaît et qu'il accepte, alors que ses compagnons s'entêtent à le trahir, à le renier, et comme une bête, il porte notre fardeau en laissant les miettes du dernier souper dont il ne se souvient plus de la recette. Coup de panique, de foudre, coup de cœur, qui prend à lui seul le blâme, le malheur, pour donner à ces deux-là le bonheur d'être désobéissants et bons mangeurs, du fruit défendu dont le Créateur, lui seul, raffole calmement avec pudeur. Coup de pied à bord du sentier, à moitié nu dans la débauche s'y plaisent bien volontiers, à boire, à fumer, à manger comme seul prince héritier, du paradis dont il dépouille l'arbre fruitier, qui aurait fait de moi un bon charpentier. Maintenant, mon destin n'est plus enviable, à moins qu'on me dise que tout ceci n'est qu'une fable. Adam, Ève, la pomme, Dieu et le diable, car les deux premiers et le dernier sont pour moi peu fiables. Et la pomme elle-même était-elle mangeable, pour qu'elle la trouvât si adorable, et devant l'homme se faire aussi désirable? Ciel, tout ceci est inexplicable. Si cela n'est qu'un mensonge, et que j'attende tranquillement comme dans un songe, que ces deux-là comme des souris me rongent, et que tendrement j'oublie tout et me plonge dans la mare d'adoration et des louanges, alors que je ne reçois rien en échange, eh bien, broyez-moi jusqu'à la dernière phalange, et que descendent les anges. Car croyez-moi, je ne céderai pas à leur chantage. À ma naissance, je ne parlais pas leur langage. J'étais tout doux comme un lapin dans sa cage. Ils ont étalé devant moi leur haine, leur rage. Ils étaient fous, j'étais le seul à être sage, même si je ne comprenais pas leur babillage. Ils ont exposé leur corps nu. Mon innocence a tout vu. Sinon, comment l'aurais-je su, moi qui n'avais rien lu, et qui surtout n'avais rien cru de ce que les autres avaient entendu? Paraît qu'il y avait quelqu'un qui était venu ce matin dire qu'il était sûr et certain qu'il allait y avoir un festin pour toutes les gamines et tous les gamins, et qu'il n'y aurait ni orpheline ni orphelin. Je me demandais s'il fallait d'abord croire, et ensuite voir, ou voir, et enfin croire, car il est plus difficile de croire sans voir que de voir et, bon, sans croire. Ils viennent tous au nom d'une divinité, se disent fidèles à la sincérité, sincères plus que la fidélité, promettent d'abandonner la médiocrité, mais restent attachés à la stupidité, en confondant mensonge et vérité. Et qu'est-ce leur franchise, sinon une friandise,
Et quoi que l'on dise, ceux qui vivent dans la bêtise ont pour défaut la gourmandise. Quelle sottise! Coup de roc ou coup de doute, j'attends au bord de la route. À dos d'ânon, le maître regarde l'âne qui broute. Devant lui, un sourd muet aveugle casse sa croûte. Le soir, le sauveur boit à se saouler avec toutes les brutes. Ô céleste voûte! Sur mes épaules se trouve ma tête. Le coq porte sur sa tête une crête. L'année traîne tout le long ses grandes fêtes pour honorer le festival des mouettes qui lentement à l'eau se jettent. Permettez que je vous dise une chose. La vie n'est pas faite que de roses. Il y a des épines et puis chacun y prend sa dose pour qu'elle soit une apothéose. Le monde est un champ de proverbes et les professionnels du verbe coupent à tour de rôle la mauvaise herbe. À César ce qui lui appartient et à Hugo la dernière gerbe. Et quand les hommes se mettent à semer, et que les femmes se mettent à les aimer, et que les aigles se font glamour, et que la nuit voit venir le jour, alors tout cela, n'est-ce pas une féminité? Et toute féminité n'est-elle pas une divinité? Évitons la division. Son résultat est une mauvaise conclusion. Vous rappelez-vous les saintes écritures? Vous en avez pourtant fait votre confiture. Ce n'est pas moi qui créai l'homme. Je ne suis pas le créateur de la femme. Ce n'est pas moi qui créai le serpent qui tenta la femme. Je ne suis pas celui qui créa la femme qui séduisit l'homme. Est-ce moi qui créai l'homme qui désobéit à Dieu? Alors pourquoi ne suis-je pas né pieux? Et dire que je suis leur cible. Pourtant nous lisons tous la même Bible, de l'amour, de la grâce, du pardon et de la résurrection. Alors pourquoi haine et destruction? Coup de joie ou coup de fouet? J'attends qu'il vienne me pardonner. J'attends qu'il vienne me baptiser. Lui attend d'abord que j'arrive à la confession, afin qu'il vienne me donner la communion. Coupable ou coup de regret? Ils activèrent la jalousie. Ils embrassèrent l'hypocrisie. Il y avait Adam, disent-ils, Ève et les deux enfants. Il y avait la parole, la vérité, le mensonge et le serpent. Il y avait un végétarien, c'était l'aîné. Il n'avait pourtant pas l'air d'un forcené. Et il y avait l'autre, le cadet, le carnivore, qui en sacrifice apporta un pauvre animal mort. Ils suscitèrent la jalousie. Ils élevèrent l'hypocrisie. Coup de couteau ou coup de poignard? Et l'amour, comme toujours, arriva trop tard. Où est la vérité quand le mensonge règne en maître? N'est-elle pas la reine de tous les êtres? Au ciel, chaque jour, je lève mes deux mains. Mes yeux tournés vers l'infini, je cherche le chemin. Je n'ai ni phare ni boussole comme le marin. Je perce profondément dans le brouillard du matin. Et lorsque le soleil pointe à l'horizon, c'est tout un monde qui tourne en rond. Les uns y vont sens dessus-dessous, les autres y vont à la recherche des sous. Coup de soleil ou coup de sommeil, la jeunesse oubliée attend avant le réveil. Son rêve, son destin, l'oracle. Elle attend la descente des faiseurs de miracles. Ils viennent en très grand nombre, ces magiciens. Ils vont en masse, ces politiciens, avec la puissance de leurs canons, avec la colère de leurs bâtons. Ils sont des milliers et des milliers qui se prennent pour les seuls piliers. S'ils pouvaient savoir que celle qui vient arrive,
Elle n'a ni armée ni navire, mais elle arrive. Elle marche sur les ondes pour atteindre l'autre rive. Elle va, elle vient, elle court sauver la jeunesse à la dérive. Elle ne transformera pas l'eau des adultes en vin, ni ne dégustera le jus fermenté de leurs raisins. Elle ne s'accoudera pas sur votre table. Elle ira devant elle, ses pieds foulant le sable. Elle ira à la bataille, car elle est de taille. Elle ira jusqu'à la victoire, jusqu'à la gloire. Elle tiendra sa parole, elle aura le parfait rôle. L'amour est venu, il s'est tu. Qu'est-ce que la vérité? La paix viendra, elle parlera. C'est la lumière de l'éternité. Elle n'est pas un homme pour mentir. Elle n'est pas une femme pour trahir. Il est venu. Il s'est tu. Qu'est-ce que la vérité? Elle viendra. Elle répondra. C'est la lumière de la divinité. Coup de paix en douceur. Elle ira à la conquête de chaque cœur. Elle exécutera le geste auguste du semeur. Celle qui arrive, arrive en douceur. Rayon de soleil, rayon d'espoir. La paix s'en va en amour dans chaque cœur, et la jeunesse recevra chaque soir une poignée de paix et d'amour en douceur. Tenez, deux arbres incarnaient la création, les racines une nation, les branches une génération, les feuilles, les fruits la grande population, jusqu'au jour où arriva Dame la haine, qui se levait dans son manteau de laine. Elle suscita la jalousie, elle éleva l'hypocrisie. À l'attente de la bénédiction, il reçut la malédiction. Va, apporte le repas favori de ton père, avant qu'il ne bénisse ton frère. Et le cadet fut béni, et l'aîné fut banni. Où est la justice quand tout cela se passe? Pourquoi n'intervient-elle pas avant que tout ne se fasse? Avais-je besoin d'un sauveur? Ou est-ce le sauveur qui avait besoin d'un pécheur? Avais-je demandé à être créé, à naître? Ou est-ce lui qui avait bien voulu m'y mettre? La création est une belle œuvre artistique, et non une simple caricature. Choisir entre l'art et la politique, je prendrais bien la peinture, pour repeindre l'humanité, l'écriture pour décrire la réalité, le conte pour raconter la vérité de ce beau diable, cet être ignoble, et mettre à nu ce rebelle déchu qui défia la divinité, grand artiste de la féminité. Coup de pinceau, coup de manchot. Et si la politique était une œuvre d'art, je ne l'achèterais même pas pour $1. Certes, je leur laisserais faire leur politique, mais je serais pour eux un mauvais critique. Je serais du côté de la jeunesse. Croyez-moi, j'attaquerai toute vilaine vieillesse, qui, avouons-le, a perdu toute sagesse, au profit d'une mauvaise richesse, qu'elle amasse avec finesse et gère avec indélicatesse. Coup de tête, coup de colère. Pendant que tout y va de travers, la jeunesse vit sans salaire. Heureusement, tout le monde n'est pas dans la misère. Pendant que dans les valises les dollars se rangent, et en attendant que tout cela change, moi je vis d'échange en échange, afin que tous ceux qui ont faim y mangent. Mais quand arrivera celle qu'on attend, et quand viendra le temps, alors ce sera le moment, et chaque enfant aura une maman. Et enfin chacun réapprendra à parler, et pas à pas réapprendra à marcher, à chanter, à danser. Coup d'État, coup diplomatique, je mène une vie artistique, qu'ils prennent pour une vie aventurière. Pourtant c'est ça mon unique carrière. Ils en profitent tous, bande d'ingrats.
Ah, qu'est-ce qu'ils me rangent bien ces méchants rats. J'aurais dû être scientifique, vivre tranquillement en Afrique, amasser une grosse fortune et offrir à tous les paresseux un voyage sur la Lune. J'attends toujours, vivant dans la servitude, me vautrant jour et nuit dans la lassitude, espérant voir un jour ou l'autre la béatitude. Oui, j'attends en affichant une bonne attitude. Et lorsqu'arrive l'heure de la récolte, c'est le monde entier qui se révolte contre celle qui fait de lui un héros et qui ne demande qu'un seul et unique euro pour vivre, survivre, afin d'obéir et paisiblement mourir. Ma création, dit l'Éternel, il en a fait sa propriété. Il laisse mourir mon peuple dans la pauvreté. Partout où je passe, je lis privé. Il m'interdit l'accès, moi, Yahvé. Sur ma propre terre, je suis un étranger. Chaque fois que j'arrive, il dit que je viens déranger. Depuis la création, il a du mal à se ranger. Il attend que je vienne bien l'arranger. Croyance, sans aucune connaissance. Embrasser la science, c'est perdre sa conscience. Croire, foi ou religion? Ironie. Voir, vérité ou vision? Mélancolie. Les armes que nous brandissons depuis la plage occidentale et qui font les preux de nos guerres tribales entraînent la fin de la nature humaine. Célébrons. Célébrons donc cette victoire dans nos illustres domaines. Ce sont là pour nous des moments mémorables qui restent pour la nature entière des souvenirs inoubliables. Ils font de nos vivants des héros nationaux. Quant à elle, pour ses morts, elle construit des tombeaux. Elle murmure leur gloire dans le froid silence. Elle élève leur hymne dans la douce souffrance. Pendant que les nôtres, pour ces lâches exploits, bâtissent leur renommée, des siens, elle écrit pour les générations futures une nouvelle épopée. Elle fredonne joyeusement pour nous le chant du fleuve, qui bourdonne accompagné par les grognements des fauves, qui viennent nous apprendre des actions nobles et sublimes. Repentons-nous, repentons-nous d'avoir fait toutes ces victimes. Coup de tonnerre, coup sonore, la grande fureur de la nature allume un feu d'or. Entendez-vous les versets étincelants de son feu, versets de flammes salmodiés par ces forgerons jadis fameux, protecteurs des beautés antiques, serviteurs de l'art gothique, gardiens des richesses de l'Atlantique, grand Dieu des statuettes vilies d'Afrique. Le monde est un chant de proverbes. Deuxième partie, la vérité. Pour toi, j'éprouve une très grande fierté. Tu es celui que je crée dans la vérité. Dieu répond à l'homme. Lorsque de ton peuple mon amour fut rejeté, et que dans l'humiliation je fus traîné, t'avais-je demandé un remède? Vers toi avais-je crié à l'aide? Toi, grand roi, dont la noblesse est le regard du soleil naissant, qu'on contemple et qu'on accompagne jusqu'à son déclin, grand roi au regard du bébé innocent, toi qui de ta main forges ton propre destin. Dis-moi, avais-tu dans mes yeux vu l'immortalité, sur ma tête la royauté, sur mon corps l'humilité, et dans mon cœur la maternité? Tiens, repars au pied du berceau, admire ces nouveau-nés comme la lionne contemple ses lionceaux, plonge ton regard dans leurs yeux et vois briller l'espoir. Hâte-toi
et change le cours de l'histoire. Tu veux voir l'amour briller sous un nouveau jour? Plonge dans la source de ses larmes et réchauffe-toi dans l'innocence de son charme. Ce n'est pas vile récompense que de voir des exploits fabuleux prendre naissance et balayer, effacer la souffrance de ceux qui naissent avec une parfaite innocence. Je t'offre un peuple nouveau en échange. Je te le donne avant que tu ne te l'arroges. De tout ton être, j'en ferai une totale vidange. Et pendant une semaine, tu te nourriras comme une mésange. Je ferai de toi un grand renom. Je te donnerai la sagesse et l'intelligence de Salomon. À ton signal, tous viendront en grande hâte. Pharaon, César, ses Romains et même Goliath. Mes promesses ne laissent personne dans l'oubli. Elles donnent toujours la victoire à ceux qui sont dans l'ennui. Je suis proche de ceux qui ont peur de la nuit. Je suis celui qui efface du visage les rides et les plis. Ton règne, ô prince sublime, est le chant inouï de ta jeunesse. Derrière tes rares exploits et ta gloire suprême se cachent les rênes de ta faiblesse. Au fond de ton âme, je lis ton trépas. Il est dit dans la sagesse humaine, tout se paye ici-bas. Avant l'âge de la vieillesse, je t'élèverai au temple de l'éternité suprême. Je pousserai tes derniers jours jusqu'à leur point extrême. En attendant que tu aspires à cet honneur, donne à ceux qui le méritent leur bonheur, afin que tu sois en tout temps invoqué, et que dans leur mémoire ton illustre nom soit à jamais marqué. Coup de jalousie, coup d'hypocrisie. Tu sais, quand les hommes et les rois se disputent ton destin, et que royalement assemblés ils gouvernent la race humaine, le malin et son armée s'offrent à cœur joie en festin. Ils y voient ta triste fin et se moquent de la puissance divine. Lui et ses diablotins jouissent un instant de l'espace. Moi et mes anges allons avec toi toute l'éternité dans la réjouissance. Il jouit de te voir faiblir. Moi, je me réjouis pour te bénir. J'abaisserai son ascendance, j'élèverai ta descendance. Ce n'est pas par colère qu'on coupa ton cordon ombilical. Il ne fut pas tranché par une arme fatale. L'opération se fit par une main triomphante, qui ce jour-là décrivit ta foi et ta gloire montante. Dans ton cœur j'ai placé un ange. Ne l'as-tu pas vu depuis le temps des âges? Sur ton front se dessine une croix. Qu'attends-tu alors pour emprunter la bonne voie? Les vents poussent les navires à travers le large océan. Ils emportent tout doucement dans les cieux les petits cerfs volants. Ils soufflent loin des vagues comme une chanson, un hymne de paix qui fait jubiler l'entière nation. Les 7 ciels obéissent à mon commandement. La mer, la terre, le ciel respectent mon jugement. Le jour cède à la nuit au jour, c'est le règlement. Il n'y a pas un seul parmi eux qui discute mon testament. À ta main gauche, j'ai étalé une page blanche. À ta main droite, j'ai posé l'encre des messagers du dimanche. Et comme la Vierge sur le drap blanc y pose sa signature, et que l'homme devant cette bénédiction adopte une bonne posture, toi, accouche, afin que le monde embrasse de bonnes habitudes. Accouche pour que l'humanité s'enveloppe d'une meilleure attitude. Réplique de la jeunesse à Dieu. Tes promesses de grand orateur ne sont que vaines promesses, que les enfants écoutent chaque dimanche à la messe.
Tu graviras les montagnes jusqu'au sommet de l'immortalité. Je te placerai loin de l'immoralité. C'est ce que tu as dit, n'est-ce pas? Si seulement tes promesses étaient pour moi des grandes prouesses. Mais regarde ce que tu dis ensuite. Tu accoucheras dans la douleur, tu mangeras à ta sueur. Tes promesses ne sont là que grandes punitions qui tombent sans cesse. J'ai attendu ta paix, toi qui m'as dit, elle arrive. J'ai attendu solitaire de l'autre côté du fleuve. Ceux qui passaient se moquaient de moi. Se moquaient-ils de moi ou de toi? Je l'enverrai, c'est ce que tu as dit. Et moi j'attends qu'elle vienne. Encore faut-il que tu t'en souviennes. As-tu déjà oublié ce que tu avais promis? Seigneur, si tes promesses étaient pour moi une source de richesse, crois-moi, je ne serais pas dans cette détresse. Je te louerai avec gratitude. Je serai fidèle au poste comme une montagne. Je veillerai sur toutes tes campagnes. Tu n'aurais aucune inquiétude. Je t'adorerai avec joie. Je te donnerai et mon cœur et ma voix. Hourra, j'aurai enfin un vrai roi, et je ne me cacherai plus dans les bois. Mais tes promesses ne sont que vaines paroles, Seigneur. Réplique de Dieu à la jeunesse. Coup de regard, geste farouche. À l'autre rive où j'ai déjà levé ton trône, hommes, femmes, enfants attendent pour te faire porter la couronne. Le temps approche où je te dirai enfin rayonne, car ce que personne n'a jamais eu, je te le donne. L'heure est venue, maintenant écoute le son de la cloche. Avant que tu ne poses une question, je t'ai déjà répondu. Avant que tu ne demandes, tu as déjà obtenu. Tu m'as attendu, dis-tu? Eh bien, l'heure est là, elle est déjà venue. Ne l'as-tu pas vue? Ne l'as-tu pas entendu? Toi qui as tant donné, apprends maintenant à recevoir. Je ne promets pas pour décevoir. Ne vois-tu pas que tu rejoins la cour des grands? C'est pour moi un honneur de t'élever à leur rang. Certes, tu n'es pas encore parti, pourtant tu es déjà arrivé. Tu n'es pas encore arrivé, mais tu es déjà parti. Je fais circuler ton sang dans tes veines pour t'éviter de grandes peines. Le poète complète ses textes avec des vers. Moi, avec mes rivières, je remplis les mers. Avec la haine des hommes, ils créent la guerre. Avec leur colère, ils détruisent la terre. Mais sois reconnaissant, la guerre est finie, la terre se remplit. Bientôt tu n'auras plus rien à craindre, bientôt tu n'auras plus à te plaindre. Ce qui s'est passé est une triste histoire, efface-la de ta mémoire. Je leur avais défendu la pomme, devant le tentateur, ils ont ouvert leurs paumes. Nous avions dit à Lot et compagnie, ne regardez pas derrière. Malheureusement, sa femme a regardé en arrière. N'écoute pas les exploits d'Hérode, parce que je vais écrire ton propre épisode. Ils vont te voir monter, ils vont regretter de ne t'avoir pas connu plus tôt, et surtout de t'avoir pris pour un sot. Coup de grâce, grâce solitaire, pour moi j'éprouve une très grande fierté. Tu es ma jeunesse, tu es celui que je crée dans la vérité. Elle n'a aucune souillure, ma poussière, elle a le goût de l'humour et de la pureté. Sur elle je pose ma trace, sur toi ma grâce. La nature s'échauffe de mes tièdes accents. À l'intérieur, les oiseaux poussent des sons incessants, des sons si purs que je ne sais décrire. Et dans les tendres moments de tous les jours, à l'heure même où chaque soir je fais le tour, cette entière nature se met à écrire, non pas tes illustres malheurs, qui se moquent bien fort de tes tristes pleurs, mais plutôt de la grande destinée, qui t'élève vers les grandes hauteurs, où se dessine une grande épopée,
pareille à celle des grands seigneurs. Jeunesse bien-aimée, quoi? Ai-je créé un monde pour l'importuner? Ne suis-je pas moi le plus fortuné? Je ne vis ni dans l'oubli, ni dans l'ennui. Alors pourquoi te laisserais-je dans la solitude de la nuit? Je n'arrêterai pas ton destin, j'adore les grands ouvrages. Avec toi, j'effectuerai ce long voyage. Devant ma toile blanche, tu es le précieux objet. Quand je commence une œuvre, tu es mon unique sujet. Pour ton amour, chère jeunesse, j'ai écrit des vers. Bientôt je te donnerai le feu vert de raconter notre histoire avec mes maximes, dans laquelle tu trouveras tes propres rimes, pour décrire les portraits, dévoiler tous les étranges secrets. L'art oratoire, c'est l'art des beaux parleurs, utilise l'art des sages, celui du cœur. Ta narration m'amuse, elle efface mes traits, mes soucis, mes rides, mes faiblesses, mes colères, mes sautes d'humeur, mes tristesses. Je t'ai créé à mon image, j'ai les mêmes émotions. Mon esprit soumis au tien partage la même sensation. Ma lumière qui t'entoure est ton pouvoir. La partager autour de toi, c'est là ton unique devoir. Une fois il a été dit, tout est accompli. Aujourd'hui je te le dis, tout est fini. L'eau sur le rivage danse tendrement. L'enfant dans le ventre de sa mère dort paisiblement. Tu es la jeunesse. Ton innocence se révèle dans ta connaissance. La connaissance est un art qui aiguise pour percer l'aimable franchise. À toi la vertu, sois immortel. Qu'à toi revienne ma gloire et ma grâce. Que le monde barbare et cruel te soit épargné à toi et à toute ta race. Que la paix et l'amour soient pour toi un rituel. Méfie-toi des eaux profondes. Trop de mystères fréquentent ces ondes. Si jamais tu rencontres un beau menteur, éloigne-toi de lui, c'est un bon flatteur, qui veut t'entraîner dans la folie du hasard. Ils y sont tous passés, tes oncles, tes pères s'y sont plongés sans se lasser, débauchés et barbares. Ce jour-là, ils répondront de leurs crimes. Jamais plus je ne te tiendrai pour victime. Aucun de tes enfants ne naîtra dans le péché, et quiconque t'accusera sera lynché. La tristesse est le vêtement du faible. Évite-la en roulant de joie comme un enfant sur du sable. Ainsi donc l'immense monde qui te semble fermé te sera ouvert. Et jamais plus tu ne verras les choses à l'envers. Tu feras partie de tous ceux qui sont dans ma ronde. Lie-toi d'amitié avec la nature. Ne la détruis pas, embrasse la belle verdure. N'attends plus celle qui arrive, mais plutôt reçois-la, elle arrive. Elle est là, ne l'entends-tu pas cogner? Ce n'est ni le bûcheron ni sa cognée, mais plutôt celle qui frappe à la porte. N'aie aucune crainte, elle ne vient pas retirer ta côte. Elle vient dîner à ta table, et peut-être te raconter une fable, t'endormir jusqu'au lever du jour, avant midi te faire une déclaration d'amour, te demander en mariage, sans tenir compte ni de ta race, ni de ton âge, te passer une bague d'alliance, sans cérémonie ni audience, et célébrer les fiançailles, bien avant les semailles, en toute intimité, en toute humilité. Coup de poète, coup loyal. Si tu as aimé les fables de La Fontaine, alors tu aimeras l'eau de ma fontaine. Coup de comédien, coup royal. Si tu aimes les vers de Molière, eh bien récite les promesses de ma prière. Avant que tu ne sois né, tu siégeais luisant d'or de perles, avec les dieux sur un beau ciel de cristal. Ce jour-là, je convoquai une royale assemblée. La race céleste présente fit une grande marée. Des impuretés sortirent de leur bouche. Pour les calmer, je pris un ton grave et farouche.
Celui-ci, ô lumière céleste, c'est le fruit de mes entrailles. Je ne le décore pas avec une simple médaille, mais avec mes louanges et mes honneurs, avec ma méditation et ma grandeur. Notre amour est un amour de partenariat, un amour universel et éternel qui vous affranchira. Chère jeunesse, écoute maintenant cette parabole. Chantait naguère un vieux perroquet heureux, à qui la joie débordait à voir des gens malheureux. Malgré leurs souffrances et leur misère qui remplissaient le sol, ces derniers l'écoutaient, l'admiraient, obéissaient. Il en était fier. Orgueilleux et égoïste, il avait de bons vers, et de ces misérables, il se foutait bien de leur gueule. Les pauvres habitants se lassèrent de lui et le laissèrent seul. Puis complotèrent ensemble de le tuer. Et voilà qu'un agneau se mit à crier. Lui ne voulut pas qu'on dise du mal de l'autre. Il n'est pas un étranger, il est des nôtres. À nous donc de le ramener à la raison, qu'il comprenne que nous avons besoin de lui à la maison. Il se leva alors une grande discussion, à laquelle participa toute la nation. Le vieux perroquet, lui, se montra indifférent. Une fois de plus, il se moqua bien de leurs différends. Il continua à chanter nuit et jour sans arrêt. Mais ses poèmes ne suscitèrent plus aucun intérêt. La vieillesse, dirent les humains, n'est plus un modèle à suivre. Il nous faut une autre poésie pour continuer à mieux vivre. L'agneau fut élevé au trône des anges et des dieux. Il gouverna au milieu des hommes et des femmes dans les cieux. Il n'y eut ni guerre, ni tourment dans la divine cité. L'agneau devint la moitié de la grande divinité. Il fut l'air nouveau, le souffle de la jeunesse. En lui coula l'eau pure de ma sagesse. Et depuis, tous ceux qui sont aux cieux vivent unis. Étoiles, lune, soleil, arc-en-ciel, nuages vivent en harmonie. Tu es la source de ma sagesse. Tu es la moitié du Maître. Règne dans l'amour et dans la paix au milieu de tous ces êtres. Troisième partie, l'attente. Une citation d'Albert Camus qui commence la troisième partie. Nous sommes tous des cas exceptionnels. Nous voulons tous faire appel à quelque chose. Chacun exige d'être innocent à tout prix, même si pour cela, il faut accuser le genre humain et le ciel. Albert Camus. Troisième partie, l'attente. Réponse de la jeunesse à Dieu. Ô ciel, ô séjour des lumières, est-ce ainsi que tu exauces ma prière? Est-ce ainsi que tu tiens tes promesses? Quoi, serais-je moi l'élu de cette immense jeunesse? Je t'ai attendu, toi, détenteur des destins souverains. Je t'ai attendu, toi, qui devais nous venir du ciel serein. N'est-ce pas toi qui tiens le flambeau de la gloire? Qui d'autre que toi distribue les trophées de la victoire? N'as-tu pas dit que tu n'en verrais plus aucun prophète? L'habit de la mort, est-ce pour toi une tenue de fête? N'as-tu pas vécu l'horrible crucifixion de ton Fils, ni ressenti la douleur de Marie devant la croix du Christ?
ni la peine d'Élisabeth devant la tête de Jean-Baptiste. Est-ce ainsi qu'une mère doit voir mourir ses fils? Seigneur, que dirais-je à cette femme qui pleure encore son enfant, à cette fillette de la rue qui n'a plus sa maman et qui n'arrive pas à taire son atroce souvenir, qui vit sans espoir d'un meilleur avenir? Lui dirais-je, voilà, je suis celui qui arrive, l'étoile du matin, celui qui vient, qui est déjà là, la promesse du destin? Aurais-je le bâton de Moïse pour ouvrir les eaux, les pieds de Jésus pour glisser sur l'eau, afin qu'elle croie que je suis celui qui arrive et qu'elle soit prête à traverser avec moi pour l'autre rive? Seigneur, m'échapperai-je du milieu de la foule prête à me lapider? Attendrai-je sans crainte le moment prévu pour être crucifié? Ils viendront tous vers moi pour être baptisés, et moi j'irai vers eux pour être décapité. Seigneur, aurais-je l'arche de Noé pour sauver la jeunesse perdue, qui subit la malice des dictateurs et le mensonge des opposants déçus? Seigneur, aurais-je la fronde de David pour que le tyran soit vaincu et que ses soldats se plient devant moi honteux et confus? Seigneur, devant les terroristes, aurais-je la force de Samson? Et devant mes aînés, serais-je plus sage que Salomon? Dis-moi, ô possesseur des grands pouvoirs, seul juge intègre, toi mon unique miroir. Je respecte tes promesses, Seigneur, mais je veux et j'exige un contrat. Signé, daté, et ensemble nous respecterons le mandat. Car vois-tu, la jeunesse a toujours été sacrifiée. La femme a toujours été abusée. Le sais-tu? Coup de vieillard ou coup de déluge? L'homme de poussière ne refléta plus ton image. Tu te repentis de l'avoir créé. Un seul trouva grâce à tes yeux, un seul, le patriarche Noé. Lui, ses moustiques et toute sa compagnie furent sauvés, et la jeunesse fut sacrifiée. Le sais-tu, Seigneur? Tu le sais, ça? Tu dis, voici à quoi je m'engage. Jamais plus je ne supprimerai la vie sur terre. Tu dis, Seigneur, tu dis, je place mon arc dans les nuages, signe d'engagement à l'égard de tous les êtres de la terre. À chaque pluie, Seigneur, à chaque pluie, la jeunesse, les yeux rivés vers le ciel, attend que tu puisses respecter ton alliance. Elle attend le signe d'engagement, l'arc-en-ciel. Mais de ta part, elle reçoit une injuste vengeance. Souviens-toi, Seigneur, souviens-toi, tu envoyas ton feu, ton soufre sur Gomorrhe, sur Sodome. Tu n'épargnas pas la jeunesse. Un seul homme, un seul Lot, et ses filles échappèrent au gouffre. Te souviens-tu, Seigneur? Ou as-tu oublié? Te souviens-tu, Seigneur? Tu m'envoies, moi, la jeunesse, au milieu de ces bourreaux, au milieu de ces dictateurs. Tu m'envoies avec quelle garantie? Seigneur, est-ce que tu te souviens encore, Seigneur, lorsque tu traitas différemment l'Égypte et l'Israël, et que sur tous les humains il tomba de la grêle, et qu'on entendit dans le ciel des coups de tonnerre, et que les mages restèrent loin de Moïse à cause des ulcères? Souviens-toi, il est dit dans ta parole, il est dit, le Seigneur fit en sorte que Pharaon s'entête
Il ne laissa pas partir de son pays les Israélites. Le Seigneur fit en sorte que Pharaon, le roi d'Égypte, s'entête. Les Israélites virent que les Égyptiens s'étaient lancés à leur poursuite. Et souviens-toi, si tu as oublié, Seigneur, je te le rappelle. Souviens-toi, lorsqu'à travers la mer, tu ouvris un passage. Tu te glorifias au moyen de Pharaon et de son équipage. Te souviens-tu? La jeunesse fut engloutie. La jeunesse fut anéantie. Et plus tard, ce qui est encore pire, Seigneur, plus tard, lorsque Hérode se vit joué par les mages et qu'il entra dans une extrême rage et qu'il fit supprimer les enfants dans son territoire et à Bethléem, et que toi seul, Christ, sortis sain et sauf de Jérusalem. Une grande jeunesse fut étouffée. Une grande jeunesse fut sacrifiée. Maintenant que tu es là-haut, regarde ce qui se passe sur terre, Seigneur. Jette un coup d'œil sur terre, Seigneur. Si tu es encore sous l'eau ou encore sous la tombe, remonte voir peines et misères, Seigneur. La jeunesse a perdu sa voix. Elle ne peut tout te compter. La jeunesse n'a plus aucun roi pour l'aider à tout surmonter. Tu as créé l'homme à ton image. L'homme a aussi pris ton visage. Est-ce toi ce visage monstrueux? Est-ce toi ce visage hideux? Seigneur, lorsque la jeunesse se met à supplier, est-ce toi ce visage sans pitié? Lorsque le bourreau se met à la fouetter, ne sais-tu plus dire arrêtez? Lorsque la jeunesse crie j'ai faim, ne sais-tu plus multiplier son pain? Lorsqu'elle attend dans le chômage avec son métier, pourquoi ne lui demandes-tu pas de jeter ses filets? Lorsqu'elle tombe sous les éboulis de roches, pourquoi ne lui dis-tu pas lève-toi et marche? Lorsque la mère de cette jeunesse est violée et qu'à travers rue, elle va visage voilé, humiliée et souillée à tout moment, peut-elle encore compter sur ton jugement? Peut-elle encore compter sur ton jugement, Seigneur? Je te pose la même question pour la troisième fois. Peut-elle encore compter sur ton jugement? Dois-je encore te rappeler qu'elle y était à ta jeunesse, qu'elle t'a accompagné jusqu'à ton adolescence, qu'elle a encore été là au moment de ta crucifixion et qu'elle a annoncé à tous la bonne nouvelle de ta résurrection. En reconnaissance pour cette déesse, ne peux-tu pas venir en aide à sa jeunesse? Cette jeunesse qu'elle a humanisée, que tu veux diviniser, le rebelle est en train de la robotiser. Jeunesse hypnotisée. Tu m'envoies, moi, sauver cette jeunesse? Avec quelle garantie, Seigneur? Non, j'attends tout timide et tout prudent que tu viennes en t'excusant, Seigneur, que tu viennes en t'excusant, pas par la voix des anges, ni par celle des mages, ni celle de tes prophètes, ni celle de tes pasteurs, mais la voix de Dieu, du plus haut des cieux. Surtout, Seigneur, ne prends pas tout ton temps. Cette jeunesse n'attendra pas ton dernier jugement. Elle souffre depuis la sortie de l'Égypte. Souffrance noire, blanche, jaune, rouge des Israélites.
Hâte-toi, Seigneur. Hâte-toi si vraiment tu n'y prends pas grand plaisir. Car le cannibale, le dictateur, lui, s'offre friand de désir. Ses lèvres restent infatigables à déguster du sang juvénile qu'il se fait servir à table avec ses opposants, depuis les premiers rayons de ta création, depuis la lueur de ta première méditation. Seigneur, en attendant tes promesses, j'exige un contrat, et ensemble avec les jeunes, nous respecterons notre mandat. Quatrième partie, la vie. Réponse de Dieu à la jeunesse. Tout est accompli. La guerre est finie. Je suis l'infini. La terre se remplit. Coup d'avocat ou coup de sage? J'ai attendu longtemps l'être créé à mon image, né puissant et fort, mais sensible et amoureux, digne enfant qui décrit bien l'adage, tel père, tel fils, telle mère, telle fille, et qui sait être affectueux, comme je l'ai été moi quand je fus humain, et que j'allais vagabond sur tous les chemins, sans honte ni gêne, vivant dans la servitude, où je puisais force et courage pour sauver la multitude. Comme toi, j'ai été violent, alcoolique et gourmand. J'ai été pris dans le tourbillon de tes tourments. Nuit et jour, j'ai partagé avec toi le même lieu, afin que tu saches que si j'ai été Dieu fait homme, tu peux toi devenir homme fait Dieu et vivre éternellement dans mon royaume. Ensemble, nous avions partagé nos souffrances. Ensemble, nous partagerons l'abondance de tout ce qui est sucré, de tout ce qui est sacré. Coup de justice, coup de magistrat, cette jeunesse demande un contrat. Le lui refuserai-je? Quel genre de guide suis-je? Elle est le salut de ma maison. Elle est la splendide fleur de toutes les saisons. Elle est l'avenir de toute ma création. Entamerai-je alors une vaine discussion? Sacrifierai-je sa haute destinée pour une simple formalité? Mon amour pour elle ne dépasse-t-il pas toute l'éternité? Elle vit parce que je suis. Je suis grâce à sa foi. J'existe parce qu'elle croit. Et grâce à sa foi, je vis. Coup patriarcal, coup de jeunesse. Allons au commencement, ma chère jeunesse. Allons au commencement pour une totale synthèse. Du vide, j'ai élevé un plafond de nuages. De l'informe, j'ai fait jaillir des œuvres prodiges. Les eaux, la terre et sa belle nature, sa belle verdure, qui est pour celle-ci une bonne couverture. J'ai créé toute chose selon son espèce, voir l'herbe portant de la bonne semence. J'ai élevé les montagnes, j'ai fait lever le jour. De tout cela, je n'ai attendu rien en retour. M'ennuyais-je? Peut-être. J'ai fait tomber la nuit. Cette voûte obscure augmenta mon ennui. J'ai fait voler des oiseaux chanteurs au-dessus des mers, et dans l'obscurité de la nuit, j'ai placé des luminaires. Quand j'eus créé les animaux et cette belle nature, et que j'eus donné à chaque espèce sa nourriture, de la poussière, je créai l'homme à ma ressemblance, pour qu'il portât ma semence. Je le voulus à mon image, afin qu'il demeurât bon et sage. Il s'écarta de moi, perdit la raison. Il me reprocha même de lui avoir donné une femme. Mon amour infini le garda encore dans la maison, pour éviter qu'il se consume dans la grande flamme. Cette jeunesse demande un contrat. C'est pour elle que j'existe. C'est pour moi qu'elle résiste à la tentation, à la révolte, à l'attentat. Maintenant, chère jeunesse, écoute ma réplique. Ce n'est ni une insulte, ni une critique. Ils ont sacrifié ma parole et mon intelligence. Ils ont décapité ma sagesse et ma connaissance.
J'ai toujours élevé la jeunesse. La vieillesse n'a jamais su garder ma sagesse. C'est moi qui ai préféré Abel à Caïn. J'ai préféré Jacob à Ésaü, petit-fils d'Araméen. Abel était la pureté de la jeunesse. Ésaü, par gourmandise, perdit son droit d'aînesse. Il le vendit pour un potage aux lentilles. Quand la vieillesse a tout perdu, elle vend sa propre famille. N'est-ce pas moi qui ai élevé Joseph, fils d'Israël? N'ai-je pas élevé le jeune David et rabaissé le roi Saul? Les premiers seront les derniers seront les premiers. Le monde entier saigne, la haine et l'injustice règnent. Une goutte de sang va faire déborder le vase. Il est temps que tu retournes à la case. Tu as parcouru toutes les frontières. Tu as donné de la joie à toutes les nations. J'ai ouvert pour toi toutes les barrières. Il est temps d'éduquer cette grande création. Ceci est le siècle de ma jeunesse. C'est l'époque de ma sagesse. Une fois il a été dit, tout est accompli. Aujourd'hui encore je te le dis, la guerre est finie. Je suis l'infini. La terre se remplit. À chaque instant, patience, afin que naisse le moment. Patience, afin que naisse le moment. Le monde est un chant de proverbes de Jean-Pierre Makosso, lu par Moine Mamakai. Jeunesse, l'avenir est entre vos mains. Que Dieu nous bénisse tous.